baru-baru ini Indonesia dihina habis-habisan oleh warga Brazil. Dan juga ayah dari Juliana Marins menyebut Indonesia tak layak disebut negara turis. Dia menyebut Indonesia disebut sebagai negara wisata. Tapi ini tidak layak. Harusnya tim penyelamat bisa menyelamatkan anakku. Tapi itu datang terlambat. Itu diucapkan ayah Juliana setelah proses pemakaman anaknya di Brazil. Preparo. Trata-se de descaso com a vida humana. Trata-se de negligência. Trata-se de precariedade dos serviços daquele país. Infelizmente, é um país turístico, um destino turístico mundialmente conhecido, um país que depende do turismo para sobreviver. Tentu ini memicu reaksi citizen. Tak hanya dalam negeri saja, tapi turis yang ada di Indonesia bereaksi keras. Bahkan orang Brazil sendiri marah pada ayah Juliana itu. Seorang turis diduga warga Brazil dan berbahasa Portugis justru membela Indonesia dan mengatakan, "Aku berada di Bali. Aku menyaksikan sendiri bagaimana heroiknya penyelamatan Juliana di Rinjani." Aqui na Indonésia, galera, infelizmente aconteceu fato de uma turista brasileira que está fazendo um mochilão no Sudeste Asiático, se acidentou no vulcão, na trilha do vulcão Rinjani, lá em Lombok. Ó, estou aqui na Indonésia, tá, galera? Infelizmente, esportes radicais podem acontecer esse tipo de problema, galera. Inclusive, quando você vai fazer esse esporte radical, você deixa o teu passaporte, você assina um documento se responsabilizando por qualquer acidente, ou seja, é esporte radical. Então, você que é maior de idade, tem que saber que para você fazer uma trilha em uma montanha, principalmente vulcões ativos como os da Indonésia, você tem que estar preparado, tem que estar com equipamentos, tem que estar com roupas preparadas, mas infelizmente a galera às vezes acaba não querendo alugar essas roupas por questões de custos, de aluguéis, entre outras coisas. Então, galera, eu tô aqui na Indonésia, eu não tô no Brasil. E eu posso te garantir que a galera tá se empenhando bastante em fazer o resgate dessa moça. Eu peço a Deus que realmente dê tudo certo para ela. Mas, infelizmente, como eu disse, são esportes radicais. E se por acaso fosse tão fácil assim fazer resgates como esse, os mortos do Monte Everest estariam todos resgatados. Infelizmente não estão, porque o acesso é difícil. Agora, o que a gente não pode admitir é pessoas dizendo, olha, mas o resgate está devagar, mas isso está devagar, aquilo está devagar. Eles são indonésios, ninguém pegou vocês no laço para vir para cá, não. Eles têm que ter responsabilidade com os cidadãos deles. Quem tem que ter responsabilidade com os cidadãos brasileiros é a embaixada brasileira, que não sei se está dando essa assistência que tem que dar. Agora, não dá para admitir a gente ver pessoas criticando o trabalho dos caras que estão fazendo de tudo lá para resgatarem essa moça. Os caras estão criticando e dizendo que é fácil. Agora, pô, é fácil para você? Tá facinho. Faz o seguinte, cara, pega 3 aviões, viaja mais ou menos 40 horas e chega aqui e faz o resgate você. Se para você é tão fácil, vem aqui. Agora, o que a gente não pode admitir são esse tipo de crítica e a galera tá se empenhando aqui. Agora, que fique de exemplo, quer fazer esporte radical, quer subir montanha, principalmente aqui na Indonésia, venha preparado, com guias, alugue as roupas, não economiza não, porque não custa barato, a gente sabe. Agora, infelizmente é o risco para você que quer vir fazer esportes radicais aqui ou em qualquer lugar, vai correr. Espero do fundo do meu coração que dê tudo certo para essas meninas. Agora, para você que está criticando aí as equipes de resgate, cara, venha e faça você. Turis ini begitu marah pada ayah Juliana yang mengatakan penyelamatan anaknya lambat. Jika kau menyebut lambat, kenapa kalian yang mengatakan lambat tidak datang sendiri ke Indonesia dan melihat langsung? Setiap pendaki dan turis yang melakukan olahraga ekstrim dia harus sudah tahu resikonya dan tidak dapat menuntut negara itu sebagai penyebabnya. Jika itu warga negaramu, kenapa tidak kau urus dan ambil saja sendiri? Seorang warga Indonesia juga kesal dengan warga Brazil. Kenapa masalah ini tidak selesai-selesai dan justru menyalahkan tim penyelamat dan pemandu Rinjani bernama Ali. Jika kalian menyalahkan tim penyelamat atau Ali si pemandu, kenapa Juliana tidak menyewa pemandu secara pribadi dan bayar double atau khusus? Sementara satu pemandu harus bertanggung jawab terhadap 4 pendaki.
Kenapa sih masalah Rinjani ini nggak selesai-selesai? Dimulai dari perang Komen, lanjut ke perang Bintang, terus kemarin Indonesia diancam akan dituntut melalui jalur hukum internasional. Terus sekarang, nih Mas Ali di blacklist. Pertanyaan gue adalah, emang masalahnya apa? Salahnya apa Mas Ali ini? Kenapa harus di blacklist? Setahu gua, Juliana ini kan ada 6 orang nih di dalam satu rombongan ya. Ada satu gate yang mendampingi, di mana satu gate ini ya bertanggung jawab atas 6 orang itu yang ada di dalam rombongan. Nah, ketika di jalur Juliana mengalami kelelahan, bener dong menyuruh Juliana ini untuk udah istirahat dulu. Lalu Ali ini kan bertanggung jawab atas 5 teman yang lainnya untuk bisa menemani pendakiannya sampai ke puncak, ya kan? Gak mungkin dong membiarkan 5 yang lainnya ini untuk naik sendirian. Ini kalau 5-5-nya nanti kenapa-kenapa, salah lagi itu Mas Ali ya. Nah, makanya kita ini ya, kalau mau mendaki gunung itu harus tahu gunung mana yang harus kita daki, itu gunung yang seperti apa. Kita harus siap fisik, mental, dan kita harus ngerti gimana caranya bertahan hidup di gunung. Kita bertanggung jawab atas diri kita sendiri, ya kan? Gate itu hanya membantu kita untuk bisa mendaki, bukan menjamin keselamatan kita, bukan. Lagi pula ya, kalau mau satu orang mendapatkan satu guide atau pendampingan pribadi, itu ya harus bayar sendiri. Sebagai contoh dan pengalaman gua nih ya, waktu gua naik Rinjani, itu gua ikut open trip, di mana rombongan gua itu sekitar 11 atau 12 orang. Lalu gua membayar guide sendiri. Di luar pembayaran open trip gua ya, gua membawa guide sendiri yang gua bayar. 3 hari 2 malam pendakian gua kena tarif 3 hari. Satu harinya kalau nggak salah itu 700 waktu itu. Nah, gua masih kena cas makannya untuk guide gua ini, gua bayarkan ke yang punya open trip, karena kan makannya bareng kita. Dan gua mendapatkan pendampingan pribadi ya, yang bener-bener sama gua terus selama pendakian. Jadi kalau misalkan mau dapat pendampingan khusus, dia harus bayar sendiri. Nggak bisa di dalam rombongan itu ada berapa orang terus satu peserta dapat satu pendampingan, itu nggak mungkin. Jadi kita sendiri yang harus ngerti kalau mau naik gunung. Dan gue heran kenapa ini Mas Ali harus di blacklist tuh kenapa?